Ke itse la ka lebitso ke sekgobo wa hamoshi ke mohlakwana ke motho a pholo a disema ke ile wa thelwa ke motho a sedeng sengwathana sa maobane hantle ke motho a jang polokwe kaofela ke itse taba ke ena mona re phura leshwetla ke mo re o neletsang dikateng tsa Basotho mekgwa le meetlo ya Basotho puo tshebediso e ntle ya puo bophelo ba Basotho dijo dipapadi le tse ding tse amanang le Basotho bona Basotho bana ba phela ka tsela efeng mme bana ba etsa dintho ka tsela efeng mme re le ga bua ka taba ena ya matshwanafike mme re batla ho fa ka matshwanafike tsa tsela ka sheko bona ha re bua ka matshwanafike re bua ka eng jwale matshwanafike ha re bua ka matshwanafike re bua ka dinonyana ke dinonyana haholo tse ahelang mabopong male kapa maphaung hangata o tla di fumana mangopeng kapa o tla di fumana maphaung a mafika kapa hangata o tla di fumana mesikong ya dinoka mane maphaung a dinoka he ke teng mo matshwanafike a haelang teng ke nonyana e tswang hoseng haholo ha ka meso ha mphatlalatsane e hlaha matshwanafike alla batho ba bangata kgale Basotho pele ba tseba taba tsena tsa ho ba le nako ho sheba watch ka senyesemane ba bitsa jwalo bane ba mamela matshwanafike bane ba mamela dikgoha di theowa kalaneng ke tsela ya Mosotho ana tseba ho tsatsi letsatsi le se le atametse o tshaba bosiu bo se bosile mme ke tlameha ke qalelle jwale ke sebetselo ka monna Mosotho jwale matshwanafike ke dinonyana tseo tse haelang maphaong kapa mangopeng kapa hangata tla di fumana mesikong ya dinoka mo mabopong a dinoka ke matshwanafike jwale dula le rona comment o re fa maikutlo a hao hore na wena o di tseba ka tsela efeng hore na wena taba tsena o di bona ka tsela efeng ke itse mona re phura leshwetla re phamisa botjhaba ba Basotho re phamisa puo ebile re phamisa Basotho ka kakaretso re phura leshwetla ke lenano le tlang wena moqebelo mong lo mong commenta share di video tsa rona like di video tsa rona bolella ba bang le bona ba ga follow mona ho re phura leshwetla mo re buang ka ditaba tsa Basotho teng.